and welcome back to everyone. So let's proceed our discussion on example number 12. Okay, so the question is, a potentiometer consists of a wire PQ of 1.2 M. So kita ada long wire dekat sini which is PQ, and the length given for PQ is 1.2 meter. Okay, so and then the resistance for the PQ is 15 ohms. So RPQ, okay, dia dah bagi siap-siap 15 ohms. Okay, as shown in figure, a cell of EMF 40 volt. So dia beri kita kat sini nilai EMF which is 40 volt with internal resistance is 2 ohms. Is connected in series with the external resistance which is 25 ohms. Okay, for the part A, it said that when the switch is open, the balance length PR is 80 cm. So maksudnya apa? Balance length PR tu bila galvanometer you read 0. Okay, so dia beri dekat sini LPR kita adalah 80 cm lah. Okay, sorry ni balance length kita. So LPR kita adalah okay 80 cm. Okay, determine the value of EMF. So this would be you punya unknown EMF lah. Okay, so sekarang bila dia kata switch as open, actually sebenarnya dia saja je nak kacau kita. So sebenarnya circuit yang kat bawah ni seperti tak wujud. So kita just ignore. Okay, so kita hanya ada primary and secondary circuit sahajalah. So loop yang ketiga ni yang dekat bawah ni you just ignore. Dan internal resistance actually dia tak akan berfungsi sekiranya tak ada current yang lalu. Sebab bila switch as open dekat sini tak ada flow of the current dekat loop yang ni. Okay, jadi internal resistance you seolah-olah tidak berfungsi. Okay, jadi dekat sini kita boleh just deduce bahawa kita punya VPR, okay, VPR kita dekat sini akan terus directly equal to you punya EMF. Okay, so untuk part A kita akan guna konsep which is VPR kita akan terus sama dengan EMF. Sama je dengan soalan-soalan yang sebelum ini. Cuma dia kacau kita. Okay, dia ada bagi condition bila as open, as close. Tetapi cara untuk kita jawab adalah sama sahaja. Okay, jom kita akan buat VRL table. Okay, so macam biasalah first row kita akan refer kepada primary circuit kita. So bila kita tengok primary circuit, maksudnya kita akan isi untuk V, kita akan tengok voltage untuk circuit lah, which is EMF kita tadi diberi adalah 40 volt. Okay, and then the resistance you have to total up all the resistance given. So you ada 2 ohms, 25 ohms dan juga RPQ kita which is 15 ohms. Okay, itu adalah total resistance untuk primary circuit. So you akan dapat dekat sini 42 ohms. So L kita tak perlu isi. Okay, sekarang untuk long wire kita adalah PQ kan, kita punya long wire. So sekarang VPQ kita tak boleh terus samakan dengan EMF lah. Okay, sebab ada resistance. Tetapi kita tahu RPQ kita adalah 15 ohms. LPQ kita adalah 1.2 meter. Okay, itu nilai yang kita tahu. Okay, untuk row yang ketiga, kita akan tengok kita punya balance length. So, diberi, dia kata balance length kita, LPR kita. Okay, so dia akan terus sama dengan EMF lah tadi sebab kita dah cakap. Okay, untuk this part, untuk part A kita akan guna relationship ni. VPR akan terus sama dengan EMF sebab galvanometer kosong, so potentiometer dah balance. So akan terus sama dengan VPR dan kita tak tahu nilai dia berapa. Okay, so RPR pun kita tak tahu berapa. Tetapi kita tahu LPR lah. Okay, so LPR kita adalah sama dengan, okay, since dekat sini dalam unit meter, okay, kat bawah ni you kena convert lah 80 cm kepada meter. So I dapat 0.8 meter. Okay, boleh ke madam kalau kita tak tukar
cm tu kepada meter. Dia tak kisah. Tapi yang penting length you, bila you nak buat ratio mesti atas cm, bawah cm. Atas meter, bawah meter. Itu yang patut lah you kena buat. Okay. So, tugas kita sekarang adalah nak cari yang ni lah. Okay, nak cari EMF tu. Okay, kita boleh buat ratio. Okay, kita ada choice ni, ini, dan ini. Tetapi kita tak ada yang ini. Jadi, kita boleh dulu buat ratio yang ini, dan juga box yang ini. Okay, jadi kita buat first step kita. Okay, EMF over. Okay, ini wajib ditulis. VPQ equals to R bahagi RPQ. So, EMF kita is 40, dia dah beri. So, yang ni VPQ kita tak tahu. So, just leave it sebab kita nak buat ratio. R kita is 42 and then you divide dengan 15 lah untuk resistance PQ. Okay, so you akan dapat, you buat cross multiplication, you akan dapat VPQ adalah 14.28 volt. Okay, so you baru dapat dekat sini lah. Okay, 14. Okay, ni yang you dapat 14. Okay, besarkan sikit tulisan dia. 14.28 volt. Okay, so sekarang kita dah, okay, yang hijau tu maksudnya kita cari Sekarang kita dah boleh cross lah untuk cari EMF. Okay, untuk ini part A ya. Okay, so kita crosskan VPQ bahagi dengan EMF sama dengan LPQ bahagi dengan LPR. So, 14.28 you bahagi dengan EMF you. LPQ 1.2 bahagi dengan 0.8. Dekat sini, I cakap kalau length you kena, masa you buat ratio mesti kedua-dua adalah unit yang sama lah. Yang ini take note sikit. Okay, dia mesti same unit. Baru kita boleh cancel lah. Make sure. Unit meter ataupun sentimeter, tak kisahlah. Okay. Okay, so you buat cross multiplication. So, you will end up, you punya EMF, nilai dia adalah 9.52 volt. Okay, that's for the first part. Answer, part A, okay? Okay. Now, for part B, okay, dia kata, okay, for part B, okay, a little bit difference. With switch as closed. So, dia kata bila switch as closed, the balance length PR is 58.8 cm. So, sekarang dekat sini, LPRU, okay, your jockey, dia kena dapat length yang baru, which is dekat sini I buat LPR prime, which is 58.8 cm. Okay, bila switch as close, maksudnya kat sini kita connect lah. Okay, so bila switch as close dekat bawah ni, it is actually you punya sekarang ni you punya current dah mula flow through the circuit. Okay, so I connect. Tetapi tak ada current yang lalu naik atas ni. Yang lalu ke galvanometer ni tak ada current. Tetapi yang bawah ni masih ada current. Okay, jadi untuk part B, kita nak cari internal resistance. So, bila nak cari internal resistance, kita ada choice untuk guna formula EMF equals to, kalau you masih ingat daripada subtopik yang lepas, I external resistance tambah internal resistance. So, ini adalah equation yang kita perlu guna. Tetapi, kita tak ada nilai current. The problem is we don't know the value of current. Jadi, tugas kita adalah nak cari nilai current dulu. Okay, tetapi sebelum cari nilai current, you kena tahu bila tak ada current lalu, okay, bila dah start ada current lalu dekat bawah ni, and then tak ada current yang naik atas, okay, sekarang ni, okay, I letaklah contoh I label ni sebagai C, D, E, F. Okay, sekarang actually dia punya potential difference sekarang VPR, okay, sebab PR ni dia dah ubah yang length yang baru, jadi kita akan dapat VPR yang barulah. So I buat VPR prime sekarang ni dia akan sama dengan
VCD, terminal voltage VCD dan juga akan sama dengan VEF. Dia seolah-olah dalam keadaan parallel. Ketiga-tiga ni. Okey, itu yang you kena tahu. So, sekarang ni dia akan sama dengan voltage PR prime akan sama dengan CD dan juga EF. Okey, itu second thing yang you kena tahu. So, I tulis dekat sini. V PR yang baru akan sama dengan VCD dan akan sama dengan VEF. Okay, jadinya bila you dapat nilai VPR prime yang baru, so you boleh tahu bahawa oh dia sama dengan VCD dan juga sama dengan VEF. Okay, jadi tugas kita kat sini, okay, kita akan tambah. Okay, yang ini untuk condition yang baru, so I guna colour yang berbeza. So dekat sini LPR yang baru adalah, okay, I convert siap-siap kepada meter. So, I boleh cari VPR yang baru dekat sini. Berapa? Okay, so I boleh buat cross multiplication. Okay, guna box. Mana-mana yang you nak. So, I nak guna yang ini, yang ini, yang ini dan yang inilah. I nak guna yang tu. Okay. Okay, ni untuk part B. So, untuk part B, kita akan guna VPQ bahagi dengan VPR prime sama dengan LPQ bahagi dengan LPR prime. So, VPQ kita tahu 14.28 bahagi dengan VPR prime yang kita nak cari. LPQ kita kat sini is 1.2 dan ini yang kita dapat tadi 0.588. So, you buat cross multiplication. So, you akan dapat VPR prime you adalah 6.99 ataupun I round off become 7 volt. So, kita dah dapat VPR yang baru kat sini 7 volt. Okay. Bila you dah dapat dekat sini, so you tahu VPR prime adalah sama dengan apa tadi? Okay, dia sama dengan VCD kat sini dan dia juga sama dengan VEF. Okay, so I boleh tulis kat sini VPR adalah sama dengan VCD dan juga sama dengan VEF. Okay, which is 7 volt. So, daripada calculation yang I dah buat tadi, okay, I can come up the value of current for the bottom circuit kat sini sebab kita dah tahu VEF. Dan pada VAF, okay, yang you nampak kita ada external resistance. So, dekat sini kita boleh apply guna Ohm's law which is V equals to IR. Okay, so kita tahu VEF. Okay, kita tahu which is equivalent dengan VPR. So, external resistance kita ada. Then, we can come out with the I. So, I ini adalah I yang sama yang going through the load. Okay. So, I boleh dapat kat sini VEF adalah sama dengan IR. So, I dapat VEF is 7.0. I biar. External resistance I is 2 actually. So, I dapat I which is nilai dia is 3.5 ampere. Okay, so you dah dapat nilai I. Then, kita akan proceed kepada equation paling last kita which is EMF equals to I capital R plus small r. Okay, everything we know. Okay, EMF kita dah tahu. Which is, kita dah kira daripada part A, which is 9.52. IU adalah 3.5. External resistance U is 2. And internal resistance U, you don't know. So, we are going to try to find out the value for internal resistance. Then, you will end up your answer with 0.72 ohms. So, that's the answer for the second part. Okay. So, banyaklah sikit benda yang kita kira. Tetapi, if you just stick to VRL table, so it actually tak ada apa-apa masalah lah. Okay. You just tengok yang mana kosong. Okay, kalau you rasa boleh buat ratio, you buat. Kalau tak boleh, you try to find out the unknown first. Okay. So, was thinking to stop here. I hope that this video will help you guys. Thank you.